Oke guys, kembali lagi dengan saya yaitu With you in the middle. Oke, welcome to back channel. Kali ini saya akan memberi tutorial pembuatan nomor star balap menggunakan aplikasi Pixel. Oke, langsung saja, tidak usah basa-basi, langsung kita mulai. Oke, langsung saja kita mulai video kita. Ini kita buka aplikasinya Pixel ya. Tadi saya bilang ini no. Ya, ini seperti ini tampilan dalamnya. Langsung saja kita buka tanda pensil di atas ini. Oke, langsung kita buka. Kita ganti jadi angka. Ya, kita pilih angka sesuka kalian, suka hati kalian, suka ya pokoknya sesuka kalian. Oke, langsung kita di bawah itu ada huruf A, kita klik. Kita pertama-tama kita cari dulu. Nah, kira-kira segini lah cukup. Nah, kita masuk di menu font. Ya, ini yang saya perlu kasih tahu untuk kalian semua. Kalau nomor star balap itu menggunakan font Demonizer. Kalian bisa mendownloadnya di Google, klik Dafont. Semua kalian bisa cari di situ untuk fontnya. Oke, langsung saja kita Demonizer. Ya, seperti ini. Itu pinggiran sampingnya yang ada tanda bulat. Di situ terpotong. Kita bisa atur dengan padding. Ya, kira-kira seperti ini. Dan langsung kita atur size-nya. Masukin ke size ini. Kita atur 81. Ya, kira-kira seperti ini. Nanti kita kecilin lagi ini angkanya. Kembali ke size. Ya, seperti ini. Kira-kira seperti ini lah. Oke, langsung kita kasih petinya itu stroke. Ya, kita masuk 5 atau 6. Langsung saja kita beli warna. Nih, color. Ya, terus warna sesuka kalian aja. Seperti ini warnanya banyak. Saya pakai gradient sama begini, tampilan dua warna dia. Kalian atur sendiri lah. Saya buat begini lah. Oke, nih. Langsung saja kita kasih shadow. Terbayang. Terus kita kasih blue radiusnya, kita turunkan biar dia tidak mecah. Kita kasih 4. Nah, misalkan yang X ini 4, yang di bawah ini kalau bisa 3. Kalau 4, nah rata lagi dia. Jadi kita kasih 3 atau 2. Ya pokoknya sesuka kalian untuk bagus-bagusnya lah. Kira-kira seperti itu, kita centang. Ya, kita kasih variasi lagi lah dengan emboss seperti huruf simbol begini. Kita kira-kira sudah seperti ini. Kita ketik layer atau lapisan ini yang di atas ujung kanan. Kita kunci dulu agar tidak bisa dipencet atau bergerak-gerak. Oke, langsung kita tambahkan teks lagi dengan edit, hapus yang ada di kiri atas.
Misalnya kita tulis ya begini, kita agak gedekan dikit, kita ubah lagi fontnya dengan demonizer. Kita kasih stroke-nya lagi. Shadownya jangan, kita kasih emboss ya. Langsung 3D rotate, rotasi kita juga seperti itu. Ini kita yang Y aktif ya. Atur sesuka kalian kemana bagusnya, baru kita 3D text. Kita kurangi depth-nya ya. Ya saya pilih segini aja, sudah cukup. Dan itu huruf L di belakang itu terpotong, ya kita ubah dengan padding ke bawah ya. Kita kecilkan lagi. Udah, kira-kira sudah cukup seperti ini. Kita seperti tadi, kayak di angka tadi kita kunci. Oke, langsung kita masukkan gambar. Gambar ini bisa kalian download di Google, kartun atau apa, sembarang lah. Kalau saya sih kita coba pakai kartun Sonic aja, Sonic yang hitam ini. Nah, kita kecilkan. Oh ya guys, jangan lupa kita stroke juga agar kelihatan hidup lah. Nah, kira-kira kita taruh seperti ini. Sudah, kita atur ini biar agak ke depan dengan menggunakan ini. Nah, jadi seperti ini. Ya sudah, kalian siap untuk menyimpannya. Oh, belum, kita lupa menambah, kita menggabungkan lagi. Gabungkan tadi seperti ini, lapisan tanda di bawah itu kita centang, baru tanda yang ketiga di bawah ini ya, baru ketik OK. Siap, sudah tergabung. Kalian bisa membesarkan atau mengecilkan, baru kita kasih tepinya. Setelah seperti ini, tepinya bisa diganti lah dengan warna sesuka kalian. Setelah seperti ini, baru kita bikin transparan background, atau background bisa kalian tambahkan juga seperti foto kalian atau apa. Ini caranya nih, from gallery. Terus saya juga bisa ada nih background kok, background balok gitu. Kita saya download di Google. Nih seperti gini. Oke, kita langsung lah, kira seperti inilah video saya. Oke, kita set. Nah, kira-kira seperti inilah video saya ya, dan ini hasilnya. Oke, terima kasih, dan jangan lupa subscribe ya, dan juga like video saya. Oke, terima kasih.